basengentana oigubororo bono gabuna rio konyora inere burwaire bwa arthritis miaka kogenda bona watebire turi gota abantu abagutu tota abantu aba njenganya gota abantu abanene boso no karokorigereri Kenya ya Ndizi TV obwansu bw'omugusi omurobiri okubwatya nigobekirwe igoro y'emyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokerero y'abaibuli Murigereria na kwariganire na inda somorobiri onde gwokomenya okuya kebochenu rero nigonde Hema Hospital egotoka aiga se county ya Kisii umbaso mocho busongo no Hema Hospital egotoka erangene stadium gutore gukwanira igoro ya arthritis yebachu no munyagitari ogotoka aiga Hema Hospital ngutore kumumanya arthritis yebachu na bechande tabantu abange mono abantu bemyaka yiga ya emyaka y'abantu abanene ntogo teba bagotuma ete nabokonyo obwate miaka nonye 40 iga miaka 50 toraba mogotumono abantu abagotumba liba miaka nonye 80 bono munyagita gochia totainga kero obwate miaka 40 ero no twara arthritis iga yebachu arthritis ye hip aso omuntu gwekinyamuriro daktari ndagete bono nkwarigani kare manya ase omwanchu murigereria unokorokwa na ndinki ogokoraga iga Hema Hospital. Nje nkoroku Dr. Ndege Omoi nje no munyagitari bwa mauga sana no ngotoka iga asa abasongo na bakoroka orthopedic surgeon bono karibu iga Hema ana twagokire sana ko bana inurero at least woniga na tujadiliana muno tumanye ngaki ebachwe ngakire nande ngakia egochanda abantu muno nande ngakitoranyare kobakonya mbia mono daktari watabirane orthopedic kero gotabugenda rore orthopedic oino munyagitari bwa mauga umubero uyo iga no gwata mauga ke amangi sana pake mioreye ne gwata liuga bunanko igwa na ndona na roche bicheri kero togosoma liuga ndirororo iga no munyagitari specifically amauga igo dirina rikero ari ninda tebu nkonyora naye ngomanya igo na mauga mozandone na mauga karibu sana somorobiri gwekomenya okuya kebochenu nabo tokonyokora iga bono ngokwanira tore iguru ya arthritis ye hip na ndio na boria abagusi bantebie korokwe bachu iga ne bachu na bekorokwa kwanyora umuntu gotenga iga tinda iri angita buaki gagocha anyora nayo kumukwanira gwapima kwanyora ne maybe na arthritis arthritis ye bachu iga niki bono arthritis ye bachu no burwaire boko base chinengo echichiaga iga se bachwe wone yego ekoba omuntu akogotebi una watebire omuntu nabagocha ogotebi na ngwete bururu gaiga ose otema gutara oteba gaiga igwete unaga igari toa usaba unaga ga umapa na ndo sinyukorara utuko mono onyora bona yabetereri otumie nyimbo gutara nande natara badura bakogote buna kerongo tara ne nyimbo bado nkoendera kuigubururu igongo enyeri akwenyeri kabisa bono nawe guchanda abantu abange sana boneye ni bona igase ebachweye okonyora bono amauga iye bachwa kubwatana asengentana kabisa bono keragutara amauga ya basengentana oigubororo bono gabuna rio konyora inere burwaire bwa arthritis ye bacho bono kero monta engo mokema mauga tare gosenyentana ngiye kogeranza gosenyentana bono ni miaka kero monte miaka kogenda bono watebire turi gota abantu abagutu tota abantu aba njenganya gota abantu abanene boso no kero korigereri Kenya ya bono na gutogoteba life expectancy ya chire iguru bono nonyo omonto nonyo ore miaka 80
bado ino omonto omoke ase yaikire bono kere emiaka yarachire omaete kero okonya gotara kira rituko amauga ayu iga katikati ya iga togoteba esoketi iga ase riuga eri rikwenda riabwatana ne kwanyara gotara iga katikati ribagandiro ase iga katikati ya amauga aya abere okonyora ribagandiro ororo bono kere emiaka ekonya kogenda ribaga eri rigokea riakea bono kero rigokea yaike ase amauga achaka oseng'entana bono inero tokorateba mono arthritis eye bacho nende monto tokoba mokerioka torikoba mokeriokina torumate nangereri buna nkonya gokina buna ribageri konya gokea igona bodi monde nyore naende gokondigereria nabere igo arthritis eye bacho asa arthritis echiga mbanto kichikori mono bona asa abantu ekori mono n'abantu togoteba baba emiaka emenge abang'ina n'abagaka nabo bakorie mono lakini bona ikera ase boniga ase emiaka nabo okonyora nonya abantu abake yabarire ase abantu abake nabo okonyora ebinto mbiro bigokora batware emechande eye ya arthritis eye bacho egento ekemo nabo okonyora amariogo bagotumia mono nabo okonyora egento bona steroids okonyora omonto gose ari gotwara asthma orikerwa amariogo tari ati mariogo aya namabe tari asthma yoka tari asthma goteba tu oino omobwekano orikerwa gose steroids ono okonyora otumire emiaka kero omonto agotumia emiaka emenge okonyora steroids echi chiachire chiasalire naende egento kende nabo okonyora ase abantu side effects yes chi steroids egento kende nabo okonyora omonto onyora ajali kero buna bono chipikipiki una chiaichoraga bono kero anyorire ajali yagenda yasali ebachu bono kero yasaliri nero yachaka buna twateba ribaga erio riakea bono amauga achaka gosegentana neyo ngokorere omonto otware emechande naende egento kende nabo okonyora oborwaire togoteba infection oborwaire nonya nero togoteba nonya TB nero ego affect asa amauga agabuchi bachu yagenda yakora omonto orwara inatebe nande egento kende nkero gekoroku rheumatoid arthritis echibono ne type chinde igo type itwatebire ng'a omonto gocha kotebigu gose gocha koigu bega igo bobe gocha gabo twanyorire nabo konyora nkwanya tomobasukano emiaka kwabere emiaka emenge na binto binde ngona tokonya gukwana iga bono tiga togende gabo bonese gwataka kogenda guchi ase togoteba ng'a type chia arthritis ye bacho type nirengachire gose njiri chichire common mono gaiga buna gusi gose abantu bari bachire uko barigere bona asa abantu barachire mono guna twatebira bagocha n'abantu emiaka yarasukire abuna bwabange nabo bagocha n'oburoiro bokoroko osteoarthritis osteo asa abasongo neriuga arthritis osteoarthritis nere yono ekoba yebachu mono ayo na y'abantu bariba emiaka yarasukire nande mbaro bagocha okonyora nere koroku rheumatoid arthritis no buroire bokonyora togoteba buna egento nkero gegokora gekoreta omochando oyo abantu mbaro konya iboire igo lakini bono otwara oborwaire obo rheumatoid arthritis bona aba okonyora nabo nonya barachake kere emiaka eremeke nonya nabo okonyora omonto nakareme no atsarasini ochakire gotwara naba iga okonyore amariogo naro tokoba kiro nabagocha twamorikera amariogo ogenderera konyu naibona gokonya chinengo echi chiabo baba buya mono nabo abutokorora
nande mbaro bali rarateba buna bali baratumira amariogo tari atia amariogo ina mabe lakini agosababisha toko eroka mono akorete gitoko avascular ine riete rikonkiro riria basongo necrosis ona yagenda yasababisha oburwaire obu nande nero to twateba infections ego ekorete gitokero gekuna septic arthritis na inaro mono lakini abutokorora mono na bagutwara osteoarthritis yaba miaka yarajire igobona abantu abange baguchagaga nabangina nabagaka bono ngaki umuntu akoigo omanya gose ebimanyererio una symptoms ya arthritis ya yebacho bibi hono omuntu nabagocha ogotebuna narengi gutara buya lakini bona matukaya kero no nyango tema koimuka na eguburoro iga sebacho nandi gento kende kero ngo tema gutara na iguga iga ritoire bose na iguna akwamire na bako gotebuna ga iga akwamire kabisa ono sinyo gotena sinyo gutara mpaka bono yabetereire natumie nyimbo nando ndo manya gotebi kero ngo taraiga ngeguna mauga kubwatana nanda gwakana ona ba monta ogotebi na ko iguga ya ororo ankunyunyunta kabisa ubororo kabisa nabo monta agoche kwa manyabuna abeire bobe nando monta gotebi ni tema na tumira mariogo na chirega igase ndo monto bansambire bakolire kende batebire kungura yasinyiro lakini bado ogotebuna bado nimbwate akoiguburoro kabisa ase bachwe yume bona ichi mono nachyo chi symptoms to gutwara igo muntu kerachire ako complain iga se bachu no nginariria guchikoimuka oigu ta kunyara koimuka ochakire gutumia nyimbo na antu banza gosikanga tabo moke ochagutarire nyimbo na ndote nga mumuroyo ndi nera jaga gutiema bagaka gutara nechi nyimbo gaiga kumbe nabwata obokongu ase bachu igo mwanchu murigereria kero orochenga wachakire koigubobe gaiga se bachu gaiga se hip bono buna abantu basomire daktari na barasinywe ke gusieke bachu ningere to toreto omurobiri gaiga ndi TV gwoko bundisa abantu ke gusi amarieta yeke gusi bono hip igokoro kwe bachu kero wachakire koigubobe gaiga se hip igongo gosaba okwaenda nyagitari wapimu no kunguro kule nabo kungura lakini toro yebwene nandi daktari mbora ngo bwene na bwene nandi use yo yachire mono use no kubarwara abaru kubaru no kumanwa operation tos ko mwancho murigereria ngoira natore Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi enyagitari ya Oasis Specialist Hospital Kisii nigekorwa obukoreri gochia asaba Kenya ao anene mono asorogonkorwa Western Kenya nechi county cha Narok, Kericho, Bomet, Kisumu na CT scan, ICU na HDU mbabwate ensemo yokurigeria emechando ya maino MCH, dialysis, cancer care, aseba gukorera chemotherapy na hormonotherapy mbabwate enyumba yukobara guse theater eduka yokonia mariogo ijune ndimanyikanite buni pharmacy na boigo na aseba kurwaria n'abantu bwatumu cyane bwobongo guse mental health nigo bakurwa obukoreri bwebirenko by'igoro birya bya ISO ngwanchira bale obwakanira kwa insurance kurwa ase NHIF Jubilee amoni insurance chinde chinyinge nabo kubatarira ime y'umuco bakeresime aseno kiandamara kabere ibere Oasis Specialist Hospital, a center of excellency in healthcare. mwanjo murigeria mbuya mono asokobera gabu erinde toirane togendere gochime mono gokwanira igoro ya arthritis
hip arthritis of the hip ekine kenyamuriro na inchinarire rero igwe koroko bokongu ase bachu igo toikaranse gaiga Hema Hospital no munyagitari okorwaria mauga ase nyagitari ejeiga nere nano agotoka gaiga daktari kware gwancho inyori abantu abarigereria gusomorigereria rietari yao erinde tumanya gusuka guchimoto njengoro ku Dr. Ndege Omoi wana daktari kwa twakwanire igo ya mauga aiga riugeriga gaiga se ebachu twarorire iga Hema ochire gokora urikirwa tegende somenya gitari bwa mauga ngakibona gokora ngakibokora kwa manyanga bono ni iga nande oborere no bostro ngakwaruka rira osteoarthritis akire tari arthritis eriente hone gente getangania gocha ekitokora akora no komotegerera omuntu abagocha komotegerera komogori maswali komotegerera nande ndio tokora akora egento gekoro kuna leading questions tokomoboria maswali mono ali yako tokonya komanya ose nabwate shide iye bacho wono kira twakorire igo nande tuamo kuna otogoteba basongo togoteba tomo examine tomo check tomo rigereri tomo kuna koringa okobata kwa muboringa iganga kiwe abunga kiwe una gaiga bono una goteba igwete bororo kabwase bacho twatema ko okuno kogoro twatema kurigereri ngakikore mono kero togukuna igo nabono nya tokomanya nagonya komanya buna kero nakunaiga nona bora iguna riuga ngubwatana rire nerinde nabo gotema komanya nabo ora kunego ororenga kiako igubororo kwamanya komanya bono kerachire igibona na toko muboria maswali twamokuna egento kende tokora ataka komanya naberabe egento kende uranyore kuna twateba chi sababu ne chinyinge chiragero montaro arego amali twara mutuma nonya elabu twara cheki amanyinga twamanya na rabe garwale tena infection bosenki kira akore alafu mono togotaka twara akore x-ray ne bicha togwake bicha twarigereri abo togotema twarora munanga ki inkike twarigereria mauga kero twarigereria mauga ayu nabagote agotokonya twamanya nonya ngaki bachu yabeire mono aboranyore bono yasarekire mono bono iyo gotokonya komanya ngaki tokwenda ko kurwari omonto na ora arigererie bicha orore ebachu eterasareka mono asabu elibono nelio gotebia omonto guna eterasareka mono tokora ibeka ase ebiwango nero etasaregeti mono nande nere saregete mono eri etasaregeti mono nabo togoteba guna erinde style omonto abasongo bata lifestyle modification asaba iga nabo komatebi onye karo omone tuiga tomatebi ateme gopunguza chikiro abo mugusu na chikire chicho monto ero montaro mulito wono meto bolito bobwensi bogwetera gaige bachu watirimboka go chiamaru agenda gosinse wono una twatebete guna joint yeye gose ebachu yeye space yeye ko reduce kero mulito mono ekosababisha joint ya reduce mono wone yu okorate byo monto apunguza bolito chindagera tote byo monto apunguza chinda bolito wono asaba nabo amariogo naro tokoba amariogo aya agokonya agokonya murwaire pain yagenda taigubororo amariogo naro tokomo wono to wake bicha chibichanchiro to